Nüüd kui mõtelda niimoodi, et majad on nagu mingisugused objektid sellised ajajões, ajavoolus. Aeg siis neid kulutab, lammutab, muudab, aga nad püsivad ikkagi kuidagi. Siis selle maja puhul võiks küsida nagu filosoofiliselt suisa vastupidi, et mis juhtub majaga, millest pannakse läbi voolama ajavool, milline peaks see maja olema. Kas ta peaks siis olema ambitsioonikas arhitektuur, hästi neutraalne taust millegi jaoks või võib ta ka ise mingit sõnumit tugevalt esitada. Kui me seda asukohta vaatame ja kuidas see kompleks on sinna sisse istutatud, siis ütleks niimoodi, et kindlasti on ka projekti idee autoritel olnud see kindel ambitsioon, et see maja ise peaks ka tugevalt jutustama midagi. Noh, olema üle võib-olla sellistest ühepäeva trendidest. Looking at the original design when the competition was held in 2006, and it was really clear for me personally that when I saw the Getae design, that's so why it's a winner at that time, because it was so clear, the idea was so simple, and all these smaller sub ideas, and basically when you come to it and you see all the transformation of the landscape around, all this presence with the massive roof, when you sort of know what to expect and you find it better than you wanted for me. Tuleb ära märkida see, et selle objekti puhul on väga oluline siis kolme arhitekti idee autori koos Eesti poolse toega. Muidu seda esialgune kavand oli TGT poolt tehtud. Ja nagu konkurssi võidud, aga elluviimiseks me aitasime kaasa. Me tegime natuke tehniline osa, et kuidas moodi sobituda Eesti olukorrale ja nagu seadmistikudele ja leeglile ja normidele, et seda osa oli meie osa. Aga noh, kui see projekteerimine hakkab rohkem edasi ja edasi, siis et meie osa aina suurenes. Kuna võistlus töös oli näha klaasist fassaad ja siis, et minu arust nagu sellest inimesed mõtlesid, et ERMiks tuleb täitsa klaasist kast. No kui keegi külastab hoonet väljaspoolt, siis kohe paistabki klaasist fassaad, aga see on niivõrd ekraan, päris hoone. Akende arv on nii palju vahendatud, et selleks me pidime mõtlema, et millisesse ruumisse me lubame paike tuleks sisse ja millisesse ruumidesse me ei luba. Aga samal ajal me üritasime säilitada selline läbipaistvus, lisaks selline mitmekihilisus. And I think it's not only great as a building now with its current exhibitions, but also as some kind of vehicle for the future, where you can quite easily change the exhibition, change some layouts, put some new ideas inside, so it's quite universal in that sense. Selle maja suur idee, nii-öelda siis kokku sulandumine selle punaarmee pommitajate maandumis- või tõusurajaga, me kõik teame seda, uhked sissepääsuga sellise nool- ja varikatusega. Ja teises otsas, kus ta siis nagu sulandab praktiliselt kokku selle stardirajaga, mis muide on, võtke endale aega. Vaadake ka maja selles otsas, see on väga hästi õnnestunud ja seistes maja selles otsas võib täiesti ette kujutada seda mürisevate õhuiglaste maandumist ja õhkutõusmist. One of the really important things is how it communicates with the landscape, and this somehow tells you the story of maybe Estonian or even wider Eastern
countries or Nordic countries' historical narrative, I think, in some way. It's difficult to say in advance which buildings, especially from the modern times, will have value, but I think intent of the building, the initial purpose or the idea why it's built, if it's translated into building and it's and if it works and it's quite understandable, that's the ingredient, I would say, that the building will be relevant many years from when it's built.